Eˬ, nyi, 2022 hk'awꞈ, 10 nyi a pa htaˇ, g'a htiˇ shiˍ htaˇ le, awˬ lawn bon hpawˇ suhˉ hpawˇ ve to bon saˍ laꞈ awˬ lawn k'awꞈ nyiˇ co hpehꞈ-oˬ ve awˬ lawn, a ciˉ k'awꞈ ga laˇ gaˇ leh le, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ, a shu ngaˬ hui taˍ leh ngaˬ hui heꞈ yehˇ kawˇ yehˇ ve, heꞈ yehˇ kawˇ yehˇ bon yehˇ suhˉ yehˇ ve, paˉ htaˇ maˇ htaˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ htaˇ ngaˬ hui meuˇ cuˬ meuˇ mehˇ chaw 120 ceuˬ hpaˍ leh 124 hpaˍ leh, hk'aˆ taˍ laˬ taˍ leh chaw yeꞈ chaw kawˇ k'awꞈ gu teh ve ngaˬ hui hk'aˆ taˍ laˬ taˍ chaw 120 ceuˬ hpaˍ te htaˇ ngaˬ hui shaˉ caˆ mvuhˇ hpeꞈ mvuhˇ hpeꞈ tawˆ la ve k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeꞈ mvuhˇ hpeꞈ tawˆ la k'o, G'uiˬsha Yaˇ hpu tehꞈ shawˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shawˍ taˍ yuˬ taˍ ve le. Ngaˬ hui shaˉ caˆ k'o, nyi ma paˍ heh maˇ cawˬ. Mvuhˇ hpaˍ mvuhˇ hpaˍ chaw 120 ceuˬ hpaˍ leh mvuhˇ hpeꞈ mvuhˇ hpeꞈ tawˆ la ve chaw k'o, naˆ shaˉ caˆ cawˬ hk'e, G'uiˬsha Yaˇ hpu, G'uiˬsha Yaˇ hpu tehꞈ shawˍ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˍ paˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˍ paˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ heꞈ awˬ kawˇ maˍ paˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˆ teˇ hk'aˆ hpehꞈ leh, shaˉ hkui k'o shehˆ hkui shehˆ laꞈ, ca liˉ teh, to bon teh, a dawˇ teh leh awˬ hk'aˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e kaˇ shawˉ taˇ laˇ kaꞈ k'awꞈ teh ve, kaˇ shawˉ taˇ laˇ kaꞈ k'awꞈ teh ve, a ca la shawˍ kaꞈ k'awꞈ teh ve, yawˇ tiꞈ hk'aˆ taˍ lawˬ taˍ ve, hk'aˆ taˍ lawˬ taˍ mvuh taˍ ve, mvuh taˍ ve, mvuh mvuh teˇ mvuh ve k'o, laiˉ hk'aˆ cawˬ ve, teˇ mvuh chi mvuhˇ shaꞈ kaꞈ teˇ mvuh k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ tuˉ kaꞈ teˇ mvuh k'oˆ ve yoˬ. Hk'e nawˇ mvuhˇ peˇ kaꞈ teˇ mvuh k'oˆ ve, neˇ law hkawˇ teˇ mvuh k'o teˇ cawˬ faˍ taˍ ve awˬ lawn le. Nyiˇ mvuh k'o nyiˇ cawˬ faˍ taˍ ve neˇ Laˇ huˍ awˬ liˇ shaˉ caˆ nyi ma bon maˍ suhˉ maˍ heꞈ maˍ kawˇ maˍ leh awˬ peh caˇ hti caˇ ve, yaˇ hu leh yaˇ heh caˇ ve, teˇ g'aˇ yaˇ hu leh nyiˇ g'aˇ heh caˇ ve, neˇ shaˉ caˆ maˍ ve yoˬ le. Awˬ heꞈ awˬ kawˇ kaꞈ, heꞈ shiˉ shawˉ kawˇ shiˉ shiˍ k'oˆ kaꞈ shaˉ caˆ maˍ ve yoˬ. Maˍ pa taw yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ liˇ k'o, Laˇ huˍ maˇ baˬ mehˍ k'awꞈ kaꞈ te chehˇ-aw le. Dawˇ nawˇ chehˇ-aw, kawˬ chehˇ shaˉ chehˇ-aw. Ngaˬ hui awˬ, ngaˬ awˬ tcuhˉ awˬ, cawˬ kehˬ meuˇ meh ve le, a dawˇ cawˬ kehˬ meuˇ k'oˆ ve, cawˬ kehˬ nawehˬ chehˇ, kehˬ nawehˬ hu sha hu naˉ lonˉ hk'aˆ hk'aw k'oˆ ve, cawˬ ngaˬ hk'aˆ hk'aw yoˬ le. Hu sha hu naˉ lonˉ k'oˆ lehˬ, oˇ htaˇ jawˇmawˇ tcuhˉ ve yoˬ le. Kehˬ nawehˬ k'oˆ k'o, a tcuhˉ maˇ na sha pa taw hu sha hu naˉ lonˉ k'awꞈ tcuhˉ ve le. Chehˇ leh kehˬ nawehˬ yoˬ awˬ tcuhˉ teˇ k'o hk'aˆ hk'aw hk'aˆ awˬ tcuhˉ pawˍ hu sha hu naˉ lonˉ k'awꞈ tcuhˉ laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇ hpaˇ mvuhˇ hpaˍ leh awˬ shaˉ caˆ hk'aw nawˇ ve, naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui hpu teh ve k'oˆ ve, hpu yehˬ hawˉ yehˬ teh ve oˇ htaˇ teˇ co-e, hpu yehˬ hawˉ yehˬ te ve awˬ, hehˉ paˍ mvuhˇ chehˇ htaˇ le, naˍ caˇ teˇ hpu cawˬ ve ceˇ, meuˇ leh teˇ hpu, to cuˇ teˇ hpu cawˬ ve ceˇ, meuˇ hk'aˇ teˇ hpu, meuˇ hk'aˇ teˇ hpu cawˬ ve ceˇ. Hpu uiˍ ve chi awˬ meuˇ hk'aˇ lawˬ le. Meuˇ hk'aˇ k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi co-e kaꞈ G'uiˬsha hpaꞈ cawˬ ve hawˉ hpu nuˇ kaꞈ cawˬ ve ceˇ. G'uiˬsha hpaꞈ cawˬ hawˉ hpu nuˇ kaꞈ meuˇ hk'aˇ cawˬ ve k'o, meuˇ hk'aˇ chi awˬ hpu hpawˇ ve awˬ tcuhˉ puˍ lonˉ law k'o, a shu htaˇ le, ngaˬ hui caˇ htaꞈ caˇ te leh awˬ, meuˇ aˉ te meuˇ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ aˉ te hpu cuˇ, aˉ te hpu cuˇ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui hpehˇ ceˇ hk'aˇ k'oˆ ve, ceˇ hk'aˇ awˬ chehˇ ve k'o le, teˇ nyi yoˬ, paw hkuˇ paw ve ceˇ hk'aˇ chehˇ ve ceˇ. Oˇ teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ vaˇ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve neˇ haiˬ jaˇ ceˇ le. Nuˇ kaꞈ hpeuꞈ lo hko lonˉ hpaˇ hpeuꞈ k'oˆ ve, hawˉ hpeuꞈ te ve ceˇ. Maˇ pa taw k'o, hpehˇ yawˇ ceˇ hk'aˇ yawˇ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hawˉ shawˍ te ve ceˇ, hawˉ hpeuꞈ shawˍ te ve. Teˇ peuˬ shiˍ leh awˬ naˍ suhˉ shehˇ k'awˇ tu mehˬ paw htaꞈ toˇ leh, toˇ ve k'oˆ ve toˇ e piˇ ceˇ. Toˇ e leh yawˇ shaˆ meuꞈ taˍ law k'o, shaˆ meuꞈ taˍ shiˍ leh awˬ neˇ aꞈ kuˬ ve ceˇ. Hk'a peu-eˬ neˇ kuˬ ve, nuˇ teˇ taw neˇ kuˬ ve, neˇ puˍ hiˉ teˇ hpaˍ maˇ laˬ ceˇ k'o, puˍ hiˉ teˇ g'aˇ maˇ laˬ k'o, neˇ chi teˇ to maˇ laˬ. Kuˬ leh maˇ laˬ leh yawˇ aˉ hteꞈ-oˬ g'awˬ leh awˬ chaˇ k'ai ve k'o, naˇ chaˇ k'ai leh mawˇ naˍ suhˉ kuiˬ hawˉ chehˇ a law k'o ceˇ. Naˍ suhˉ kuiˬ hawˉ geh pehˍ aˉ ve yoˬ k'o, oˇ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui neˇ chaw htaꞈ hk'e te taw maˇ yaꞈ-o ceˇ. Maˇ yaꞈ maˇ piˇ ve hk'e kaꞈ, hteˇ a shaw awˬ hk'awꞈ nawˉ lawˇ hkaˇ lonˉ, Laˇ huˍ k'oˍ caw lonˉ k'o jawˇmawˇ le, Laˇ huˍ jawˇmawˇ shaˉ caˆ g'uiˬ haw k'awꞈ hto leh, pehˇ k'awꞈ suhˉ tuˉ leh neˇ hk'awꞈ chehˇ kaꞈ neˇ g'aꞈ taw aˉ ve g'aꞈ baˬ ve le. K'oˍ caw lonˉ pehˇ suhˉ tuˉ leh neˇ g'aꞈ baˬ ve, neˇ haiˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ suhˉ tuˉ leh g'aꞈ dawˆ k'oˍ aˉ ve le neˇ aꞈ. Oˇ hk'e te g'a ve yawˇ teˇ co-e htaˇ le. Hk'e k'o, paw hkuˇ caˉ htaꞈ caˉ ve chaw, ngaˬ suhˍ ve teˇ chi paˉ gaˬ law le, teˇ chi paˉ. Aˉ teꞈ mui hk'a teˇ paˉ, aˉ teꞈ hpu cuˇ nyiˇ paˉ, hpehˇ ceˇ hk'aˇ shehˆ paˉ, caˬ nyi hpu cuˇ pa maˉ k'oˆ kaꞈ, awˬ paˇ, puˍ kaˆ piˇ ti k'awꞈ yaꞈ k'oˆ kaꞈ ngaˇ paˉ k'ai ve, hkawꞈ paˉ k'o hpehˇ lonˉ hpehˇ i, suhˍ paˉ k'o ngaˬ hui caˬ shawˍ paw hkuˇ k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ lo hkiˬ liˇ le, caˬ shawˍ paw hkuˇ kaꞈ teˇ paˉ, hiˉ paˉ k'o ngaˬ hui aˉ heh G'uiˬsha k'oˆ ve kaꞈ teˇ paˉ le cawˬ. Maˇ sheˉ miˬ g'a tuˬ k'oˆ ve hawˉ k'awˇ caˬ te ve ceˇ hawˉ hpeuꞈ. K'awˇ caˬ te leh oˇ teˇ nyi htaˇ bon pehˇ daꞈ jaˇ law. Bon pehˇ daꞈ leh hk'a peu-eˬ ve kanˇ paˆ jawˇmawˇ g'a ve pa taw, jawˇmawˇ pehˇ suhˉ tuˉ a k'o hk'a peu-eˬ ve awˬ g'euˆ hui ve naˉ nyi maˇ hpehꞈ-o ve kanˇ paˆ le oˇ teˇ nyi hk'e ve. Hk'e yawˇ taˆ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yaˇ paˍ caˬ uiˍ hpehˇ yaˇ k'oˆ ve, maˇ hkawˇ k'o taˆ tuˬ ciˇ k'oˆ ve, Laˇ huˍ hkawˇ k'o caˬ uiˍ hpehˇ yaˇ k'oˆ ve, caˬ uiˍ taˇ hpeꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ htaꞈ cawˬ hpeuꞈ aˉ yaˇ tawˉ leh awˬ bon chi ve teˇ maˬ haꞈ yuˬ aˉ piˇ lawˬ ve, yawˇ taˆ htaˇ le, teˇ k'awˇ hiˉ chi hk'awꞈ htaˇ, saˍ paˍ suhˍ nyi htaˇ yawˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'awꞈ taˆ ve le. Awˬ yaˇ paˍ htaꞈ cawˬ hpeuꞈ aˉ yaˇ taˉ leh awˬ hkawˉ taˇ haw leh kanˇ paˆ nuˇ aˉ piˇ ve, yawˇ maˇ laˇ nawˬ chehˇ ve awˬ yaˇ paˍ lawˇ laˇ lawˇ laˇ chehˇ a ve, cawˬ hpeuꞈ aˉ yaˇ k'oˆ ve awˬ tawˉ leh awˬ haꞈ yuˬ ve le oˇ teˇ nyi htaˇ, awˬ yaˇ paˍ aˉ piˇ ve le. Yaˇ paˍ caˬ uiˍ hpehˇ yaˇ k'oˆ ve, hk'e caˬ uiˍ hpehˇ yaˇ yawˇ taˆ e htaˇ k'o, maˇ paˍ cawˬ keh meuˇ aꞈ k'awꞈ aˉ piˇ ve le. Bon chi teˇ maˬ, shehˉ chi teˇ maˬ, oˇ hk'e hk'awꞈ nawˉ htaˇ ngaˬ hui heꞈ ceh kawˇ ceh miˬ suhˍ ve le. Chaw mawˇ taˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ ngaˬ hui ngaˬ k'awꞈ yawˇ ve awˬ taˇ kanˉ k'awꞈ te piˇ laˇ ve le, k'awꞈ jiˬ piˇ laˇ ve naˉ, meuˇ htaiˇ kaꞈ shaˆ, meuˇ ma kaꞈ shaˆ maˇ k'oˆ, naˬ hkuˇ leh naˬ hkawˇ hk'aw kaꞈ, awˬ hiˆ awˬ kawˇ jiˬ piˇ laˇ ve le. Pehˬ hk'awꞈ lawˇ taˆ hk'awꞈ lawˇ, awˬ hkawˇ awˬ sheˍ, luꞈ hkaˇ luꞈ sheˍ, hk'a maˬ maˇ maˬ hk'a maˬ maˬ htaˇ hk'a te g'uˇ cawˬ ve k'oˆ leh le. Meuˇ htaˇ mvuhˇmiˬ teˇ ceuˬ kuiˬ heꞈ yuˬ kawˇ yuˬ jaˇ-oˬ ve, bon yuˬ shuˉ yuˬ jaˇ-oˬ ve, heꞈ yuˬ kawˇ yuˬ k'oˆ ve aˬ, kanˇ peuˇ kanˇ law g'a cawˬ aˉ pa taw, teˇ nyi k'o meuꞈ buiˇ aˉ naˇ buiˇ hawehˬ daꞈ teˇ kaꞈ k'o, meh yeˇ kawˍ ceh k'oˆ ve, meuˇ tawˍ yaꞈ laˇ k'o heꞈ puiˍ ve k'oˆ ve naˉ. Heꞈ puiˍ ve aˬ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ a ve, chi beuꞈ awˬ kaꞈ chi beuꞈ zuhˇ ve, chi beuꞈ miˬ ve, nehˉ teˇ kaꞈ nehˉ teˇ co k'awꞈ miˬ ve le. Chi hk'awꞈ nehˉ hk'awꞈ oˇ k'ai ve aˬ, g'uiˬ lonˉ sha lonˉ, bon k'awꞈ hpanˍ k'awꞈ la, shiˉ k'awꞈ hpanˍ k'awꞈ la k'oˆ leh ka ti, naˍ tehˉ hu sha g'aw naˇ lonˉ choˬ kaꞈ chaw taˍ ve yoˬ le. Chi ve awˬ lawn to kaˇ laˇ ve teˇ kaˬ le le. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ, meuˇ tuˉ meuˇ shaꞈ, meuˇ peˇ cawˇ lawˇ, bawˬ faˍ cawˇ lawˇ le, hk'a tiˍ ve le. Meuˇ ci tuˬ naˍ paˉ awˬ pa vaiˉ te teˇ cawˬ, ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ hk'a chehˇ kuiˬ ve, yaꞈ nyi awˬ lawn awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, awˬ heꞈ awˬ kawˇ maˍ chehˇ awˬ te chehˇ awˬ mehˍ ve, yehˬ chehˇ awˬ g'awˆ taˍ ve, teˇ tuˬ k'o leh g'awˆ hk'e awˬ heꞈ awˬ kawˇ g'awˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'awˆ taˍ ve yoˬ. Shaˍ hkaˇ ngaˬ hkaˇ, pehˬ hk'awꞈ lawˇ taˆ hk'awꞈ lawˇ g'awˆ taˍ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw leh pehˬ hk'awꞈ lawˇ taˆ hk'awꞈ lawˇ yehˇ ve le. Aˬ ma pa taw leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yehˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ leh duˬ leh meuˇ teˇ nyi k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi haꞈ shaˉ taˍ k'o, G'uiˬsha awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh nyi k'awꞈ la ve ceˇ k'oˆ le. Hk'aˇ suh nyi k'awꞈ la ve, G'uiˬsha leh nehˉ jehˬ k'awꞈ la teˇ nyi htaˇ gaˬ k'o, nehˉ ve kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ le. Kehˬ k'oˆ kehˬ g'a ve, na k'oˆ na g'a ve le. Oˇ ve chi G'uiˬsha k'awꞈ la htaˇ teˇ nyi law le. G'uiˬsha leh nehˉ jehˬ maˇ k'awꞈ la ceˬ ve, maˇ g'a sheˍ le. Chi beuꞈ heꞈ yuˬ kawˇ yuˬ ve, heꞈ puiˍ kawˇ puiˍ ve awˬ kaꞈ, nehˉ teˇ kaꞈ chi beuꞈ zuhˇ ve le. Shu chaw nyi chaw hkawꞈ daꞈ ve heꞈ puiˍ kawˇ puiˍ k'o, mvuhˇ buiˇ aˉ naˇ buiˇ hawˆ daꞈ k'oˆ k'o, shu chaw nehˉ chaw heuˆ ve, nehˉ chaw shu chaw heuˆ ve, nehˉ shu liˇ shu k'o nehˉ liˇ maˇ suhˍ. Nehˉ k'o k'awꞈ shu liˇ maˇ suhˍ, choˬ kaꞈ heꞈ puiˍ kawˇ puiˍ ve, heꞈ yuˬ kawˇ yuˬ k'oˆ ve, nehˉ teˇ kaꞈ yuˬ law mehˍ le. Nehˉ teˇ kaꞈ suh taˍ oˇ k'ai ve aˬ, ngaˬ hui bon yehˬ suhˉ yehˬ, bon hk'ehꞈ yehˬ, suhˉ hk'ehꞈ yehˬ, bon hk'ehꞈ tawˆ, suhˉ hk'ehꞈ tawˆ le. Awˬ heꞈ awˬ kawˇ hk'ehꞈ tawˆ, awˬ hk'aˇ awˬ shiˍ hk'ehꞈ tawˆ. Pehˬ hk'awꞈ lawˇ taˆ hk'awꞈ lawˇ maˇ maˍ k'o, loꞈ hk'aˇ maˇ maˍ k'o loꞈ hk'aˇ hk'ehꞈ gu ve, yaꞈ cuˬ maˇ maˍ k'o yaꞈ cuˬ hk'ehꞈ gu ve, yaꞈ hk'awꞈ nehˉ hk'awꞈ oˇ k'ai ve aˬ. Hk'e ceh tiˉ cawˬ ve ceh nehˉ Laˇ huˍ gu tuˬ ve aˬ. Nehˉ aˬ piˍ aˬ piˍ suhˉ maˇ cawˬ, piˍ aˬ piˍ suhˉ nyi ma k'aw ca ve, shaˉ lonˉ k'o maiˬ lonˉ k'o na, hawˉ hk'aˇ k'o mvuhˇ cha haw ve ceˇ, hk'aw lonˉ k'o mvuhˇ cha haw ve, shaˉ lonˉ k'o cawˬ piˇ chaw hkawˇ k'o hk'aw lonˉ k'oˆ ve, shaˉ lonˉ k'oˆ ve, hk'aw lonˉ k'o mvuhˇ cha haw ve k'oˆ ve na, hkawˉ hk'aˇ teˇ ca maˍ ca jaˇ ve, jeˬ daꞈ ve k'oˆ ve, k'awꞈ jeˬ daꞈ kaꞈ maˇ peuˬ. Cuˇ yiˍ k'oˆ ve, te teh ve piˍ aˬ piˍ suhˉ k'o, chi hk'awꞈ mvuhˇ kaꞈ hpehˇ daꞈ ve le. Yawˇ hk'e leh luˇ shaꞈ, awˬ na hpawˇ ve hk'a te g'a ve cuˇ yiˍ lehˬ, mvuhˇ kaꞈ hpehˇ daꞈ ve le. Mvuhˇ awˬ hawˉ hpawˇ ve nyi ma k'aw ca ve cuˇ yiˍ hk'a te g'a ve leh mvuhˇ kaꞈ pawehˇ daꞈ ve le, tehˆ daꞈ ve yoˬ. A shu ve cheuˬ ve kaꞈ mawˬ ve naˉ meuˬ guiˬ hk'oˆ cawˬ yaˇ le. Facebook yehˇ paˍ lehˬ hk'a peu-eˬ mawˬ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˇ yaꞈ daꞈ ve awˬ kaꞈ gaˬ ve le. Chi beuꞈ nehˉ maˇ hk'e teˇ kaꞈ leh nehˉ heˆ nehˉ kawˇ hk'aꞈ yehˬ k'oˆ ve chi hk'awꞈ nehˉ hk'awꞈ oˇ k'ai ve aˬ. Heꞈ maˇ maˍ k'o heꞈ hk'ehꞈ gu ve, yaꞈ cuˬ maˇ maˍ k'o yaꞈ cuˬ hk'ehꞈ gu ve, hk'ehꞈ yehˇ ve, nehˉ hk'ehꞈ yehˇ taˍ k'o, teˇ nyi k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi aꞈ, awˬ heꞈ awˬ kawˇ chi aꞈ cawˬ leh ga laˇ ve k'oˆ le. Naˬ kehˬ naˬ caˉ kaꞈ, naˬ peꞈ naˬ yaˇ kaꞈ, ka tiꞈ ka paˆ kaꞈ, naˬ kehˬ naˬ caˉ kaꞈ chi aꞈ cawˬ leh ga laˇ ve ceˇ G'uiˬsha. Awˬ liˇ chi maˇ yehˇ k'o, maˇ gaˬ laˇ hpehꞈ k'oˆ ve le G'uiˬsha kaꞈ le. Hk'e neˉ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi g'a yehˇ ve k'oˆ ve, awˬ hiꞈ awˬ kawˇ g'a yehˇ ve. Awˬ hiꞈ awˬ kawˇ k'oˆ k'o, shaˉ pehˇ te leh a, shiˉ haˍ te leh a, shaˉ hkanˇ te leh a, hoˆ hkanˇ te leh co ha taw hk'a peu-eˬ ve le. A moꞈ taiˇ k'o, hiˉ aˍ paˍ k'oˆ ve, teˇ hinˉ ngaˇ, a moꞈ taiˇ liꞈ ve leh ve yoˬ le, awˬ hiꞈ hpawˇ le. Awˬ hiꞈ awˬ kawˇ hpawˇ, awˬ liˇ lonˉ a moꞈ taiˇ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hinˉ ngaˇ ve leh ve yoˬ le. Hpuˇ hpawˇ k'o teˇ shehˉ ngaˇ meuˍ, chaw kaˇ hoˉ le. Caꞈ dawˆ pehˬ daꞈ leh shu g'a suhˍ k'o, suhˍ meuˍ ngaˇ hpaˇ, hiˉ, suhˍ leuˬ ngaˇ chi le. Oˇ hk'e g'a keu ve yoˬ le. Kaˇ hoˉ suhˍ leh maˇ keu ve k'o, naˉ awˬ hkawˇ caꞈ dawˆ pehˬ daꞈ ve laˇ. Maˇ dawˆ pehˬ sheˍ ve shu suhˍ k'o, kaˇ hoˉ teˇ hko caˇ ve yoˬ le, awˬ hiꞈ kawˇ hpawˇ. Awˬ hiꞈ awˬ kawˇ k'oˆ chi awˬ maˇ jaˇ. Hiꞈ shiˉ shawˉ kawˇ shiˉ shiˍ k'oˆ cawˬ ve. Awˬ hiꞈ k'oˆ k'o awˬ kaw lonˉ kawˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hiꞈ teˇ hpiˆ k'o awˬ kaw lonˉ g'awˆ taˍ ve le, awˬ kaw lonˉ nyiˇ ti taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve le, mvuhˇ yaˇ miˇ yaˇ htaꞈ hto kaˇ laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui shaˉ caˆ hk'oˆ lehˬ maˇ cawˬ. Shaˉ caˆ hk'oˆ k'o G'uiˬsha yoˬ mehˍ le. Shaˉ caˆ bon yaˇ suhˉ yaˇ paˍ naˍ hkuˇ leh naˍ hkawˉ hk'aw kaꞈ, hk'aˬ hk'aˆ tcuh hk'aˆ, hk'aˬ ti chi ti, taˇ laˇ kaˇ shawˉ maˇ k'oˆ, a caˇ laˇ shawˍ maˇ k'oˆ, toˇ bon saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, hk'a lehˬ na yuˬ na yehˇ taˍ le. Shaˉ caˆ hk'oˆ lehˬ G'uiˬsha lonˉ ehˉ ma a pa hpaꞈ ca-oˬ leh ehˉ ma teˇ ceuˬ ve le. Maˇ naˆ hk'e peuˬ mvuhˇ g'awˬ teˇ ceuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lonˉ k'oˆ naˉ, awˬ hawˉ ve lehˬ, chaw ceuˬ vaˇ ceuˬ hpaˍ paˍ lehˬ, G'uiˬsha lonˉ yoˬ le. G'uiˬsha lonˉ lehˬ, chaw liˇ vaˇ liˇ, chaw ceuˬ vaˇ ceuˬ hpaˍ leh jeꞈ k'aiˉ leh te ve ce neˇ a maˇ teˇ ceuˬ kaꞈ, awˬ ceuˬ keu leh chaw te ve ce. Awˬ leh meuˇ k'o, jeꞈ aꞈ teˇ awˬ jeˬ g'a k'awꞈ shehˍ ve k'oˆ naˉ, chaw yaˇ le, chaw yaˇ kaꞈ yoˬ, to mvuhˇ to shaˆ kaꞈ yoˬ, suhˆ hawˆ kaꞈ yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o, jeꞈ aꞈ teˇ jeˬ g'a k'awꞈ shehˍ ve ce. Kaˇ lo hk'e cawˬ pa taw, ngaˬ hui teˇ chi co-e, teˇ chi paˉ gaˬ ve, teˇ chi teˇ paˉ k'ai ve chi meuꞈ neˇ teˇ co-e, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ chi paˉ hk'e paw hkuˇ meh vaˇ kuiˆ tawˆ la ve, a shu yawˇ co yawˇ k'aw, k'aw chehˇ shaˉ chehˇ k'aw la shaˉ la ve, k'aw peuˬ shaˉ peuˬ aˉ ve le. Neˇ awˬ loˍ awˬ laˇ teˇ co-e, yaˇ co-e duˬ co-e hawˬ co-e haˆ co-e k'awꞈ zuhˇ la ve le. Paw hkuˇ meh vaˇ co-e teˇ chi co-e gaˬ-oˬ mehˍ. Teˇ chi co-e, teˇ chi teˇ co-e choˬ neˉ teˇ co-e chehˇ a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le, g'uiˬ hkawˇ kaˇ leh a g'uiˬ tcuhˉ hpawˇ mawˬ piˇ k'oˆ ve le, shaˍ hkawˇ kaˇ leh shaˍ hpawˇ mawˬ piˇ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ le, haꞈ hto kaˇ laˇ ve le. Neˇ maˇ teˇ kaꞈ, shaˉ caˆ miˇ ma awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh laˇ ve, awˬ hiꞈ awˬ kawˇ teh laˇ ve, shaˍ hkanˇ hk'a teh laˇ ve taˇ baˬ mehˍ a shu kaꞈ hk'a yehˇ, hk'e kawˬ shehˆ shaˉ chehˇ lawꞈ k'oˆ ve le. Awˬ leh meuˇ k'o awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ k'o yawˇ k'awꞈ zuhˇ laˇ ve yoˬ le, yawˇ ga laˇ ve yoˬ. Meuˇ loˍ shehˆ shuꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha hpawˇ mawˬ ve awˬ maˇ hpfuhˇ a ca leh a G'uiˬsha hpawˇ mawˬ kaˇ pui maˇ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha hpawˇ mawˬ htaˇ k'o, vaꞈ maˇ caˇ k'o tcuh caˇ ve ceˇ, meuˇ loˍ shehˆ shuꞈ, muiˬ duˇ caˇ muiˬ duˇ a law suh k'oˆ ve, oˇ hk'e te paˉ htaˇ G'uiˬsha yaꞈ la ve ceˇ, G'uiˬsha miˬ ma yaꞈ la ve, G'uiˬsha miˬ ma yaꞈ la teˇ yanˇ k'o, shaˍ bawˆ paˍ shaˍ mawˇ lonˉ mawˬ ve ceˇ, shaˍ toˇ caˇ leh le, G'uiˬsha miˬ ma yaꞈ la k'o, mvuhˇ guiˬ hk'oˆ to tcuhˉ tuˬ k'aw yawˇ G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ to mvuh to shaˆ maˇ k'oˆ, peuˬ meuˬ hawˉ naˆ maˇ k'oˆ, hpoˇ tiˍ hpoˇ k'awꞈ maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ pui chehˇ lawˬ ve ceˇ. Chaw yaˇ oˇ kaꞈ ca hkui mawˬ ve k'oˆ ve naˉ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ nawˉ pawˆ hpehꞈ la ceˇ. Chaw yaˇ mawˬ htaˇ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha mehˍ le. G'uiˬsha lehˬ miˬ ma yaꞈ laˇ k'o lehˬ, to mvuh to shaˆ peuˬ meuˬ hawˉ naˆ hk'a peu-eˬ ve oˉ k'oˍ pui laˇ ve nyi mehˍ le. Oˇ hk'e k'o G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha tehˬ tehˬ ve to maˍ naˍ maˍ yoˬ. Oˇ hk'e ve nyi k'oˆ leh, kaˇ pui kaˇ lo caˉ daꞈ leh, kaˇ laˇ ve liꞈ kaˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le. Naˍ hkoˇ leh naˍ hkawˉ hk'aw kaꞈ k'oˆ ve chi, Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ paˇ ve yoˬ. Naˍ mvuhˇmiˬ mvuhˇ tuˉ mvuhˇ shaꞈ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'o, ceˇ maiˬ, ceˇ haiˬ mvuhˇ paˇ ve le. Naˍ hkoˇ leh naˍ hkawˉ hk'aw kaꞈ k'o, ngaˬ hui lawˇ yaˇ chehˇ kuiˬ caˉ baˆ meh a shawˉ kaꞈ, chi shehˆ caˍ vaˇ ve chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ngaˬ hui lawˇ yaˇ chehˇ ve le, mvuhˇ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve, kawꞈ yaˇ sha yaˇ bon yaˇ suhˉ yaˇ le, yaˇ kawˇ yaˇ mvuhˇ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve yoˬ le. Bon te suhˉ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a kaˇ k'o, hk'a tawˇ yuˬ na yuˬ chehˇ le. Ngaˬ chi teˇ pawˆ gaˬ k'o, lawˬ taˍ hpiˇ pawˆ haw kuiˬ kaꞈ nyiˇ pawˆ gaˬ ve yoˬ.